puuduta mind oma tulise palgega. Nii et on nii seava. Saate vaate. Tere õhtust, Karmen Britson. Tere. Ja tere õhtust, Sirje. Tere. Ja meie alustame saadet sellise värgiga, et ikkagi seletame selle nime asja lahti okay. avalikult, sellepärast, et mina olen ka dilemma ees olnud, et kas Karmen Britson Tamme või Karmen Britson või mis värk on lühidalt, et oleks ühe korra öeldud ja kõigil on selge ja rohkem ei küsida. Karmen Britson ei ole lahutatud oma mehest, kes on Priit Tamme. Uh-huh. Minu lastel on perekonnanimi Tamme. Aga ja ma kantsin seda nime ju 15 või rohkem aastaid. Aga ühel hetkel ma tundsin, et ma pean sellest nimest lahti saama. Mitte lahti saama, vaid lahti ennast haakima sellest vaimselt. Et ma saaksin olla päris mina. Et ma tunneksin, et see, kes mina olen, Karmen Britson, et mul on nagu rohkem jõudu, kui mul ei ole seal taga side kriipsuna seda Tammet. Et ma oleks võinud ju kunagi valida, et ma olen Karmen Tamme. See mulle ei sobinud, sest minu nimi Britson kannab sellist ajalugu, väga, väga sügavat ajalugu. Minu ema ei andnud seda nime ära ja nüüd siis mina kannan seda nime. Nagu, ma tunnen, et ma hingeliselt olen kasvanud, kui ma lasin lahti sellest liitnimest. Aga ei saa ju olla nüüd mingi täiesti normaalne inimene nii-öelda küsib, et ei saa ju nimes olla probleemi, et mis see nimi ikka? Mul on neli nime tegelikult ja ma kasutan ikkagi kahte, et mis mõttes, et sa oleks võinud ka lihtsalt olla siis esineja nimega nii-öelda avaliku elu tegelase nimega. Karmen Britson, mis see on see kriipsatus? Ah, nii ongi. Ja, et mis see kriipsatus seal passis või ID-kaardi peal enam, et mis vahet seal nagu on? Et ma tahtsin lihtsalt jõuda siia, et kas selle nimel on siis nii suur olulisus, ja. Et kui ma nagu nii kutsun sind Karmen Britsoniks, olenemata, mis lisab sinu dokumentides, ja. Siis mis vahe sellel on? Tähendab selles suhtes, et ma ei ole nagu, mul ongi esineja nimi Karmen Britson. Uh-huh. Passis olen ma Karmen Britson Tamme. Nüüd on selline. Jaa, ei. See ongi minu esineja nimi. Okei, okay, nüüd sain aru. See on avalikuse jaoks esineja nimi. Ma mõtlesin, et sa muutsid kõik asjad. Ei. Yes, no nüüd on see asi paika pandud. Ei. Õhtul, et oleks teinud eraldi uudise, et Karmen Britson Tamme on lahutatud. Jaa, ei ole. Ja meil on peres kõik väga hästi. Ja vahest, kui ma pean midagi allkirjastama, siis minu mees tuletab mulle meelde, et tuletan siinkohal siiski meelde, et sul siiski on see Tamme seal taga. Ja me oleme, suhtume mõlemad väga sõbralikult sellesse, et avalikuse ees ma olen Karmen Britson. Selge. Mm-hmm. Okei, läheme sinu elu ja tegemiste juurde sellepärast, et sina oled ikkagi siia maani inimeste peas ja hinges ja südames, kui Kanal 2 töötanud... Endine saatejuht. Just, endine mm-hmm. saatejuht ja tegid väga vahvaid saateid, väga südamlikke, väga sügavaid saateid. Ja siis plaks täis ühel päeval ja öeldi aidaa nägemist. Mm-hmm. Aasta oli siis... Kaks aastat tagasi, mm-hmm. ma tundus ikka pisut rohkem. Eks ju, mulle ka. Ja, aga kaks aastat ei ole pikk aeg. Sa said ikka paraja kolaka. Mm-hmm. Me kõik saame ju, kui keegi meile nagu ütleb ära, et sa, me ei näe sinu väärtust, siis me kõik saame selle kolaka, tahame või taha, et me võime ju ütelda, et oh, see oli minu jaoks parim aeg. Ja sa saad seda öelda siis, kui sa oled sellest läbi tulnud. Kui sa näed, mis oli sellest paugust kasu, ehk siis kui sa oled mustas augus, siis sa ei näe, et see olukord nagu väga, väga tore on. Aga kui sa oled sealt välja tulnud, siis sa saad aru, et selleks oli seda vaja. Aga alateadlikult me tegelikult valmistame ennast juba ette selleks pauguks. Ja see ei ole ju nii, et ühel päeval oli pauk põmma, ei olnud üldse ette valmistatud selleks. Mm-hmm. Sa ikka olid nagu alateadlikult juba nagu sulle anti vihjeid, sulle anti mingisuguseid märguandeid. Ma hakkasin ju alateadlikult juba natuke aega enne seda Tony Robbinsit nägema. Et ta tuli minu ellu lihtsalt ja ma hakkasin teda kuulama. Kes see on? Tony Robbins on üks maailma üks tunnustatumaid nõustajaid, kes mm-hmm. on Tony Robbins ja siis on kõik ülejäänud. Mm-hmm. Mm-hmm. Et sa hakkasid vaikselt nagu südama sealt juba ja abi nii öelda saama. Ja, just. Ja siis see pauk ei olnud nii valus. Ja siis see pauk ei olnud nii valus, sest ma võtsin kohe vastu uue otsuse. Et ma hakkan selles liinis ennast nüüd arendama, sest
mind on filosoofia, psühholoogia, mind on eluaeg huvitanud, aga ma olen seda teadlikust, sellest teadmisest edasi annud just nimelt läbi saadete. Et ma ei oleks saanud teha neid saateid, kui mul ei oleks olnud sellist psühholoogilist kõva kihti ees, mis laseb läbi need lood, need traagilised saatused ja sa jääd nagu paigale ilma, et sa läheksid sellega kaasa. Ja siis ühel hetkel, kui sul öeldakse, et aga no nüüd on see vaata, nüüd sa võid ära minna, sest et me ei vaja sind enam, siis jah, et siis... No see otsast tuli hästi kergelt või oli sul ikkagi mingi mõtles, et ei, kuidas ma nüüd ilma selle palgatööta hakkama saan? Oi, see palk ei olnud üldse nagu mingi asja, aga televisioonis ei teinud raha vaata. Seal on ikkagi nagu see, et sa käid ennast näitamas, ennast tõestamas, sest et televisioonis sa pead oskama teha raha. See tähendab seda, et kui sa oskad küsida sponsoritelt, kui sa oskad küsida seal programmi juhilt, eks ole, ja kui sa oskad neile öelda, selgitada, miks on see eelarve just selline, nagu ta on, et siis sa võitsed saada natuke rohkem, aga üldjuhul ikkagi televisioonis teenivad need, kes on suurte tiimidena, produktsioonikompaniidena. Aga mina olin ju selline põlveotsas tegija. Kes... Aga kas ei olnud ametlikult palgatööl? Ei olnud? Ei olnud, ei olnud, ei olnud. Mina tegin ise ja siia maani on televisiooni koridori vahel on selline nagu naljajutt, et Carmen oli see inimene, kes tegi nagu kõik ise, et toimetas ise, kirjutas ise, filmis ise, pani valguse paika, kui oli vaja ja siis... Tegi intervjuud ise, lavastas ise, siis läks montaaži, monteeris ise. Aga kuidas sa küsid siis raha, eks ju? Kui sa teed kõik ise, sul ei ole vaja siis ju raha. Ja järsku sa olidki loll selles. Olingi loll, jah. Ma olin naiivne. Ma ei väärtustanud ennast. Ja ma ei ole meeskonna mängija, vaata. Et kui ma oleks hea meeskonna mängija, siis ma arvan, et need asjad ei oleks läinud nii. Aga kuna ma olin üksik rabeleja, siis läks nii. No pidi minema nii. Nüüd on tagantjärgi hea isata siin, aga ütlegi ikkagi nendele inimestele, kes võibolla täna kogevad sellist pauku ja tõesti tunnevad, et kukuvadki sinna musta auku, et mis sel hetkel teha, sest kõik ju tulevad ümberringi sõbrad tuttavad, ütlevad, oh pole midagi, et üks uks läheb pauguga kinni, teine avaneb veel suuremalt ja avaremalt. Või... Aga see inimene peab kohe selle teadmise endal vastu võtma, kui sa jääd seda ust kriipima ja lootma, et see tehakse veel lahti, et täkki... Seda vana ust, siis sa jääd kinni sinna, sa jääd kinni ja sulle hakatakse jalaga andma, siin hakatakse mõnitama selle eest, et sa, no me ju ütlesime või noh, targutajad tekib palju. Aga kui sa võtad kohe selle teadmise, et see uks on kinni, kõik see uks on kinni, see on tõde, see ei ole mingisugune lugu, vaid see on tõde ja selles tões, mis on see, mida ma saan siit luua. Mida ma saan siit kohe hakata kasvatama, sest igasugune halb olukord, milles me võime olla, on ju, me võime olla oma suhtes mingisuguses jamas, kus meil keegi ütleb meile halvasti ja sa saad aru, et tegelikult see inimene on mulle haiget teinud, aga me ikkagi loodame, et äkki see oli lihtsalt mingisugune juhuslik, mingisugune selline halb päev või mis iganes, ei, see inimene ongi selline, et me tahame panna ette need roosad prillid ja teha seda pilti nagu ilusamaks, aga läbi nende prillide me ei näe, mis on see tegelik reaalsus, mis on see tegelik tõde. Aga kui sa selle saad kiiremini teada, ütlen, vabše, see inimene on nüüd tegelikult ongi selline, ta ütleski mulle halvasti. Ja kui sa küsid tagast, miks sa mulle halvasti ütlesid, ta ei tea seda, miks ta halvasti sulle ütles. See pärast, et ta julge ise endale otsa vaadata. Sa võiks olla sellised tabletid, et võtad sisse ja siis on kohad lõpp. Seda teooriat me teame ju kõik on. Ikka, jah. Aga mitte keegi ei järgi seda. See ei ole väga raske järgida, jah. Sest su süda ja su mõistus ja need kõik asjad on nagu täiesti, need eksisteeriks sellel hetkel nagu kuskil mujal sinust väljapool ja need teevad hoopis teissuguse trikke. Sest meid juhib meie pea. Hästi raske on tulla südamesse. Me ütleme, et elame inimesed, palun elage südames. Paljud inimesed ei saa isegi aru, kus kohas see südames elamine, et kus kohas see süda on. Et ikka hakatakse nagu otsima, et mul on näiteks, mis on hästi palju kasutuses praegu spirituaalses maailmas ka, et ära lase egol ennast juhtida. Ma tõmbaksin sellele lausele joone peale. Sellepärast, et ego on see, mis juhatab meid südamesse.
Ego on see, mis on sinu peas signaal, mine nüüd südamesse. Kui sa hakkad midagi kartma, kui sa hakkad midagi mingisuguseid hirme tundma, siis see on ego. Aga ego on sinu teenija. Ego on sinu teenija, kes ütleb sulle, nüüd on aeg, võta maja maha. Kuula seda, mida see ego sul ütleb. Kui sa oled kurb, mingisugune olukord kurbus tuleb alati väljast poolt, keegi teeb, ütleb, nähvab, blä, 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 siis sul on see kurbuse tunne, jah? Aga ennem kui ta jõuab sinu kehasse, ta jõuab sinu emotsionaalkehasse ja seal on ego koht. Ego juhib kõike seda, mis on sinu emotsionaalkehas. Tema ei jõua siia südamesse, tal ei ole siia asja. Järelikult ego kontrollib seda, kuhu need emotsioonid sul lähevad. Aga kui sa oled oma egoga ühenduses, ehk siis tema teenib sinu tahtmisi, siis sina ütled egole, iga kord, kui ma tunnen seda tunnet, juhata mind südamesse. Ja ma näen seda olukorda hoopis teistmoodi, hoopis avatumalt, valuvabamalt. Aga see on jälle, see on selline, et seda peab praktikas, eks ole kogema. Ja, nii lihtne on rääkida. Ja, see on nagu hästi huvitav, et sa sattusidki ikkagi natuke teise teema peale. Ehkki sa olid ju tegelikult ju käinud palverännakul ja, ja see... Kas see oli ka kuidagi selle töövärgiga seotud? See oli eelmäng. See oli eelmäng sellele. Aga sa ütlesid sealt nagu mingit sellest ilmutust või... Tead, Krista on ka ütelnud seda, et me mõlemad oleme arutanud vaata seda, et miks seda siis nagu vaja oli. Siis me mõlemalt oleme ühtviisi arvamusel, et see oli ettevalmistus selleks, milles me täna oleme. Et see valmistas meid ette, et olla tugevad võt selles hetkes. Me räägime praegu Krista Lensinist, siis kes lahkus kroonikast. No ütleme, me mõlemad, eks ole, minule anti, temale anti, aga noh, et just see, et olles palverännakul sa ei saa endale puuga pähe, sa ei saa, et nüüd kõnnin ja nüüd mingid kanalid avanevad ja põmm, eks, vaid see tuleb nagu hiljem. Sa käid selle raja läbi selleks, et kuulata vaikust ja kuulata ise ennast, aga me Kristaga kogu aeg rääkisime, eks. Te tegite või saadet ka sinu otsa. Ja seetõttu me võibolla ei hoomanud selles hetkes, et kui suur see tegelikult oli. Mingisugused hetked muidugi olid, aga neid ei olnud kaameras. Aga see valmistas meid ette selleks hetkeks, kus meil öeldi, et aga nüüd ongi aeg. Aga kui valus see oli selles mõttes, et kas sul nagu seda mõtet ei tekinud, et ikkagi et jätkaks selle mingi teletööga või midagi sellist? Tead, sul oli pigem nagu see survestamine, nagu tänasel päeval, eks ole, et minu poole pöördutakse endine saatejuht, kuna ja väga paljud inimesed, isegi kui ma seminaaridel käin, me armastame teie saateid. Ma ei hakka nendele inimestele ütlema, et kas te saate aru, 2 aastat on mööda läinud, see periood on läbi, minu jaoks on see läbi. Et isegi sellist taganutmist ei ole, sest ma olen enda jaoks avanud täiesti uue maailma. Aga inimestele nagu jah, ei jõua see nagu kohale või no, ei taha nagu. Ja siis on see survestamine, vaata, kuna sa jälle tuled, Ja no see televiisori aura mingisugune või see teletöö aura on ikkagi nii suur, et võtab aega. No, läbi selle sa jõuad ju nende tuhandete miljonite inimesteni tegelikult. Ja. Praegu sa käid ju ka mööda ilma ringi ja tegeled. Me hakkame kohe jõuama selle juurde, millega sa täna tegeled, eks ole. Aga see on selline nagu tükitöö on ju, see on step by step. Me räägime sadadest inimestest siin. Mm-hmm. Ja televiisor, see ongi selline maagiline kast, kus siis... paiskub kõik see ime nii öelda igaühe kodudesse ja miljoni kordistub veel sellepärast, et räägitakse veel otse ja nii edasi ja nii edasi, kirjutatakse veel otse ja kõik see. Aga räägime jõuame sellest, või tahad sa sellest kurbuses veel natukene subraada? Ei, mingi sellest huvitas, et kas, kuidas nagu protsess toimub, et nüüd ma olen ka otsustanud, et okei, et ma panengi selle teletöö kõrvale ja lihtsalt astun täiesti teise valdkonda või on seal mingid kõhklusi vahel? Seal on ikka vahel ikka mingisugune, noh, minul vähemalt oli, et mul ma olen sõnadega natuke ettevaatlik olema, et kui ma ütlen midagi, siis vaata. Ole, vaata, see oli kurb, inimesed on ettevaatlik. Mina küll enne ütlen, siis mõtlen. Kui ma ütlen, et kui ma kasutan sellist lauset, et mul oli ootmatu kundaliini energia pauk, kus sul said 220 volti endale kehasse ja kundaliini energia tõus oli ootmatu tõus, mida kogevad väga vähest inimesed
ja mul oli see oli tsipa enne, kui ma kanakast ära tulin. Ja mul läks nagu, kuidas ma ütlen, kuppel sõitma, ja et ühel hetkel sa said aru, et kõik see, mida me katsume, kõik see, mida me näeme, et saaksid kogema nagu energeetiliselt seda vibratsiooni, neid numbrikombinatsioone, mida me kõik nagu kogu aeg enda ümber kihina kanname. Ehk siis selline kvantfüüsiline maailm nagu avas oma uksed. Ja see oli nii ootamatu, sest ma ei olnud spirituaalsusega üldse kokku puutunud varem. Ma ei teanud, mis asjad on mantrad, mis asjad on. Ma olin sellest nagu ennast eemal hoidnud ja ühel hetkel sa ärkad ülesse öösel ja sa ei saa oma keha liigutada. Ma sain ainult pead liigutada, sest et see elektrilöök oli nii tugev. Ja ma ei teanud, mis see on, eks ole, aga huvitav. Seal oli nii palju nüansse, mis mängis kaasa sellele hommikule, kuidas ma ennast veeretasin voodist välja. Ja ma millegi pärast teadsin, kui ma alla korrusele ennast 2 tundi trepist alla niimoodi, sest ma ei saanud liigutada. Ma pidin, kuidagi niimoodi, sest see oli nii suur valu. Ja siis, kui ma alla korrusele lõpuks jõudsin, siis seal allkorrusel ma teadsin täpselt, ma võtsin oma iPadi välja. Ma teadsin täpselt, missuguse spirituaalse muusika ma peale panen. Ja kui ma panin spirituaalse muusika peale, siis ma teadsin täpselt, kuidas ma ennast praegu tervendama hakkan. Ja läks tund aega ja ma olin oma jalgade peal. Pärast seda minu elu ei olnud kunagi endine, mitte kunagi. See tundub täiesti müstika, mis sa räägid praegu. Jah. Aga kus see tuli, see kundaliini? Teadsid sa, olid sa nagu praktiseerinud? Ei teadnud? Ei, aga sa olid juba neid ju uurinud. Mitte midagi. Täiesti nulli. Aga kus sa tead, et see oli kundaliini? Seda ma sain pool aastat hiljem äkki teada. Ma hakkasin uurima, mis minuga juhtus. Ma hakkasin uurima, mis toimub minuga. Aga Anu ütleb, et see on ruupainaja. Kas sa ta kargab mul kogu aeg voodis? Et sa ei saa mitte midagi liigutada ja sa pea... Jah, aga täpselt see, mis sa räägid. See on ruupainaja. See on ruupainaja. See on ruupainaja, aga valu. Jah, siin on teine teema. Ja mul on tänaseks päevaks 4. ja 5. lüli vahelt on see tõttu, mul on diskid tühjaks jooksnud. Mul ei ole seal vedeliku. Sest see kundaliini kotike on siin taga. Ja kui see plahvatab, siis on ikka korralik laksna. Inimesed võivad see hulluks minna. Sa saad energia laksu sellise, et 220 volti panema kehasse. Aga see on ikkagi mingi haigusnäht, see ei ole ju mingi... Mis kure ju haigusnäht? See on see... Kundaliini, see on kundaliini energia, ürgne energia. Meil kõigis on kundaliini ja energia. Ja sa praegu hirmutad inimesed kõik ära seal teiselt pool, sellepärast, et see võib meiega kõigiga juhtuda käia. Ei juhtuda midagi, kui sa ei hakka nii hirmsasti loomaste juhtumist. Ei juhtu midagi. Inimesed käivad aastaid kundaliini joogas, et äratada seda. Et see pauk käiks? Jaa. Aga on see pauk alati nii drastiline? Ei ole väga vähesed inimesed kogevad seda, jah. Õnnestus olla, näed üks, noh. Aga valu, mis valu on? Selja valu siis või? Üle terve keha, üle terve keha. See on nagu... No ma ei ütle, et mine proovi järgi. Aga see on üle terve keha, nagu selline halvatuse tunne on. Pigem ma just tahtsin öelda, et inimene mõtleb, et ma sain halvatuse. Jaa, ei, ma arvasingi, aga samas ma tundsin, mul olid nagu, ma sain kõik liigutada nagu. Ja kuidas sa oskasid kohe, et ma lähen pane mingi muusika peale, ma oleks eelistanud 112? Ja just nimelt, et küsin, eks ole endalt, et nüüd analüüsides, eks ole, just üks inimene küsis mu käest, et kuidas see nagu võimalik oli, miks sa eelistanud 112? Ei elistan, ma ei äratanud ka Priit ülesse. Ma teadsin, et ma saan ennast aidata. Kus see tuli, eks ole? Kus tuli see nagu hulluks oled läinud? Olingi hulluks läinud. Noh, mis seal ikka, noh. Aga ma pidin hakkama sellega nüüd elama. Ma pidin hakkama aru saama, kes ma nüüd olen. Mis minuga juhtus? Miks ma tunnen? Miks ma näen? Miks ma kuulen? Mis toimub? Ja siis selleks läks vist pool aastat mööda, kui ma saan lõpuks aru, et ma käisin, eks ole, siis nägijate juures ja bla bla bla. Noh, see oli selline pikk teekond, kuhu ei oleks võibolla pidanud minema oma nina toppima. Ja siis ühel päeval ma sain aru, et kõik. Nüüd ma tean, mis minuga on juhtunud ja nüüd ma hakkan tegelema sellega, mis minust on saanud. Aga keegi ütles sulle või sa googeldasid? Ja ma ei mäleta. Ma hakkasin vist otsima seda. Minu keha hakkas võtma mudrasid. Mudrad on hoiakud. Meie keha hakkab võtma mudrasid. Mul hakkas ise eneseslikult, hakkas keha võtma mudrasid. Täis laksad.
püha püssid. Püha püssid. Tõesti, mis ma praegu täna kuulen. Appi, appi. Maju ei suuda kõiki seda läbi seedida. Nagu. Ja siis, ja kui sa võtad nagu asanaid, ma hakkasin võtma kundaliini joogas on need asanad, mida ma sain hiljem teada, aga ma hakkasin võtma mingisuguseid poose, mis nagu tervendavad. Nagu mingi, ja ma hoidsin, ma teadsin, kuidas hingata, ma teadsin, kuidas hoida, ma teadsin, mida mõelda. Nagu keegi teine inimene oleks sind nagu mitte üle võtnud, vaid sind nagu tõstnud ülesse oma teadusesse. Et sa oma teadusega said aru, mida teha. Aga see nüüd on siis sind tabas selgelt teadmine või on sul ka selgelt nägemine ka? Ma olen pannud mõned asjad lukku enda jaoks. Alguses oli asja väga hull. See on see, et sinu meediumid, eks ole. Ma lukustasin selle variandi kohe ära. Sa saad seda kõike ise teha, eks ole, et ei võta vastu infot lihtsalt. Kõige selgelt kuulmine, selgelt teiste inimeste, kuidas ma ütlen, läbi vaatamine või nende minevikus sobramine. See, nimetame siis seda selgelt. Ma ei saa öelda selgelt nägemist, selgelt nägemine on mul ikka väga olemas. Aga ma ei selgelt kuulmine ja mingi meediumite töö, võt see on minu jaoks selline. Ja ma ei pane kunagi kellelegi kätt peale, et teda tervendada. Ei soovita sul ka. Ei, mina ei pane ka. Ehkki ma ei tea. Ei, aga ema paneb oma lapsele ikka. Ei, see on kuige suurem. Nagu, jah, see on nagu super. See on super. Ja, see on puhas energia. Võõrastele inimestele ei hakka siin mingit energiaid vahetama. Jah, sest sa ei tea, kus see tuleb. Aga kuidas me saame siis massööri juurde minna, keda ma väga... Sina ei anna massöörile ju õigust minna oma energiat. Kes sisse sobrama. Mm-hmm. Seal on kõik, mis me teeme, on ju taotlus info. Mm-hmm. Et energia on ju info. Ja küsimus on selles, kuidas sa seda informatsiooni muudad, transformeerid. Kuidas sa võtad selle info vastu ja milleks sa selle info muudad. Mm-hmm. Aga siis siin järelikult, kui sa ütled, et sa ei taha sobrada inimeste minevikus ja tulevikus ja nii edasi, mm-hmm. et siis selgelt nägija saatesse sa ei lähe. Ei. Aga ma loen infot. Ma loen inimeste energeetilist infot. Aga kas sa oled see juba nagu... See on täiesti lõpped, ma praegu räägin sellest. Nagu päriselt, see on täitsa lõpped, ma sellest praegu räägin. Ma ei ole kunagi sellest niimoodi rääkinud. No võt, ja võt, et minu jaoks see tulebki nagu või... Sina tead juba või? Ta ei tea, mitte midagi. Mina ei teadnud ka. Et kas inimesed juba tulevad see juurde või et kas see info kuidagi on nagu info väljas? Ma tasin selles, et miks ma nagu seda Tony Robbinsit nagu õppisin, eks ole. On nagu see, et mul on olemas need tööriistad, millega ma olen nagu hästi süvitsi tegelenud. Aga kui ma inimestele lähenen, siis ma ei lähene spirituaalsel viisil, vaid ma lähenen psühholoogilisel viisil. Ehk siis ma täna kasutan ikkagi hästi palju neid strateegilise sekkumise psühholoogilisi võtteid. Et kui inimene räägib oma murest, siis ma ei lähe tema energiatest otsima, kus tal asja on, vaid ma viin ta oma seisundis sinna, et ta ise läheb ja vaatab, mis tal seal on. Et nii on temale parem ja ei pea mina oma energiat temale, ei pea jagama vaata, et ta teeb ise selle töö ära. Et see tõttu ongi nagu see, et me oleme kõik praegu, me oleme sellistes energiates, kus me oleme kõik selgelt nägijad, selgelt kuulijad. Sellepärast, et me oleme nii hõredasse energiasse liikunud, informatsioon on meile nii kätte saadav. Üle ühe inimese ütleb, et ma tajun seda, ma näen seda, ma kuulen seda. See ongi täiesti okei. Meie esivanemad on oodanud seda, kuni me jõuame selleni. Ja nüüd me avamegi südame, me liigume südamesse. Aga ennem tuleb minna läbi musta, valge ja siis sa jõuad punasesse. Ja koroona. Ära hakka, ära anna rohkem. Aga mis see koroona näiteks? Oletame. Oletame, võtame selle korona, eks ole. See on, me elame ju sellises kollektiivses info sellises väljas, eks ole. Kui sa küsid, iga asi, mis sinuga juhtub, küsin miks. Alustame sellest, et kui sa paned praegu käed südamele, ma saan aru, et te hingasite sinna, eks ole, pane nüüd käed südamele. Mõlemad vä? No, nii palju kui ruumi sul on. Tissid on suuremad, siis pane üks. Ma olen kohe mitu. No näed. Nii, nüüd hinga. Pane silmad kinni. Hinga. Kõige lihtsam viis, kuidas tulla südamesse, on see, et sa oled oma peas praegu. Kujutad, et sa oled oma peas. Mm-hmm. Ja nüüd sa liigud just kui liftiga. Sõidad alla. Põm. Oled all. Oled oma südames. Jõudsin südame sisse liftiga. Nüüd sa südames. Sa küsid endalt.
miks sa siin oled? Miks sa siin maailmas oled? Mis sa vastuseks said? Mina sain vastuseks, et selleks, et nautida ilu. Selleks, et nautida ilu. Tead, seda ütles sinu meel. Süda ei ütle seda. Pane uuesti käed südamele. Nii. Võib-olla liiga palju häirivad asjaolusid. Nii. Ei, no jah, sest sa mõtlesid, et jah. Mõtte lasi praegu ennast vahele. Ole uuesti südames. Hinga sellesse. Hinga tugevalt, nagu südamesse. Lase lahti. Sinu ümber ei ole seda keskkonda. Keskkond kaob ära. Sinu ümber ei ole aega. Aeg kaob ära. Sul ei ole keha. Keha kaob ära. On sinu hing. Miks see hing siia tuli? Kogemust saama. Miks kurad sa nii kiiresti seda teed? Ei, see tuli ise ju. Mm-hmm. Ma seletan teile nüüd lahti. Sa olid ikkagi peas. Nii. Südame uksed ei ole nii väga kerged, et sa lükkad need põmm lahti ja sa oled südames, kui sinu meel on tugevam. Sest meel on tihedam. Meele energia on tihedam. Südame energia on väga kerge. Südames saab tulla ainult üks vastus. Et luua suuremat väärtust. Mis see väärtus on, mida oled tulnud sina siia maailma looma? Ja see on see, mida sinu süda hakkab sulle rääkima. Kui see on see, et jah, et kogeda, saada kogemust, siis sa saad seal samal kohe küsida, mis on see kogemus, mida ma pean. Ei, no loomulikult ja tegelikult ega see ilu nautimine on ju ka, et ega ta ei ole ju ainult selles mõttes, et ta ei ole nagu tarbimine, vaid ja, ta ongi loomine. Mm-hmm. Et see võib-olla, jah, võib-olla sõnastus ei ole õige, aga, mm-hmm. aga noh. Iseenesest, no seda, see on nagu selge, et ja midagi sellist loovat tuleb teha tõenäoliselt. Mm-hmm. Võib-olla siis parandada maailma läbi loovuse. Ja. Et maailm oleks ilusam. Just. No, korras, kõik käes. Nii sama lihtne. Marja, nii lihtne. No. Ei, aga inimesed tõesti proovige järgi. Ma arvan, et see keskkond peaks olema nagu, et sa oledki täiesti rahus, nagu selles mõttes rahus. Ei, vaata, asja on selles, et see, mis sa suust välja ajad, et noh, et need sõnad on ikkagi ka piiratud. See on filter. See sõnad, need sõnad, mida sa oma kehast välja ütled, see on ju mõtte filter. Mm. Et kui palju sa nagu kardad öelda välja seda, mis on tõde ja kui palju sa paned filtreid peale selleks, et see oleks arusaadav teistele ja kõige rohkem, mida inimene kardab, on see, et mida teised minust arvavad, kuidas nad näevad mind. Ma tahan, nad saavad aru minust, seetõttu ma pean väga mõtlema, kuidas ma räägin, et ma oleks nähtav ja nähtav nii, nagu mina seda tahan. Ja kui sa ütled midagi väga sellist, noh, ütlen, et ma olen looja, no. Pekke, siis kardad välja öelda, jah? Ja, miks siis, sa kardad seda välja öelda? Et siis inimesed mõtled, Pekke, mis see täidi mõtleb? See oli õige vastus, kus suures. Sa kuulsid seda vastust. Sa kuulsid, et sa oled looja. On ju kuulsid ei, ju. Ei, no loomulikult, aga ma ei saa nägi, seda ju öelda. Nägi, ja sa saad. Ja sa peadki selle välja ütlema. Absoluutselt. Oledki looja. Me kõik oleme loojad. No näed. Mida lood? Lood armastust, ilu. Kõik on hästi. Ja. Aga igal pool ütleme, et ma olen looja. Mida lood? Armastust, ilu. Jehu, juh, hei, nagu ütlen ma täna selle jutu peale. Ei, ma ei taha, kaamerate eest ei tule nagu niimoodi välja. Siis see täpselt see, mis sa ütlesid praegu, et sa mõtled, mida, kuidas, kuigi ma ei ole selline jänespüks, et kes kardaks seda, et mida teised must arvavad. Must arvataks, must on, minuga on juba kõik selge. Ma ka nagu nii katus ära sõitnud. Aga ses mõttes sul on jumala õigus, et kui ma isegi oleks seansil teed nagu kahekesi on ju, siis ma kindlasti ütleks seda, mida mul süda. Kus on, et mul oleks süda valutama praegu? Uuh. et siis sa julged isegi öelda, et siis sa võibolla niimoodi ei kruti siit. Kuule, aga kui tuleb inimene ja krutib niimoodi nagu mina krutin, ja, sest et tegelikult ma tean, et ma nagu üle analüüsi. Ma ei lase väga krutida. Ei lase, aga need kaardid on sul laua peal. Kas need on abiks ka või?
Need on nagu abiks ja need on nagu abiks. Näiteks, kui me võtame täna sõnum, need ma kirjutasin, sellest ma võtlingi, et 2 aastat on sellest möödas televisiooni perioodist. Ja selle 2 aasta jooksul ma olen kirjutanud ühe raamatu ja välja on kaardid. Ma ei oleks seda teinud, kui ma ei oleks nagu tahtnud olla sellel teel. Et võtame ühe kaardi. See meeldib, Sirje. Sulle, ma sinu pärast rõõmust. Ei, aga sa oledki nüüd 2018 ilmus sul see raamat Manifesto on ju. Nii, et kus see ei tee nüüd kargas ja mis selle raamatu nagu eesmärk on või mis selle nende kaartide nagu eesmärk on? Võtan natuke selle Need kaardid, vaata, kuna ma teen nagu tööd ikkagi nagu selle mõttega, et ma tahan muuta, mida me tahame teha, me tahame muuta inimeste seisundit, sest me oleme kogu aeg mingisuguses seisundis. Kui sa mõtled, kui sa istud praegu hetkel siin, siis see on seisund, milles sa oled. Ja sellel seisundil on palju filtreid ja tihti peale me ei saa aru, et me oleme kuskil mingis seisundis kinni. Ja kui sa oled seal väga pikalt kinni, siis sa ju langad depressiooni. See on nagu spiraal, kuhu sa sisse kukud ja sa ei saa sealt nagu ise välja enam. Kui see on mingi ajutine olukord, ajutine hetk, siis on pinge. Pinge ei ole veel stress. Aga kui sa jääd kinni sinna sellesse seisundisse, siis tekib see depressioon, ohriseisund ja nii edasi. Ja võt sellest on vaja sind nagu välja tuua. Kaartidega saab siis? Väga hästi saab. Võtad iga päeva sõnumi. Nii. Et hangid endale selle pataka kaarte, siis... Ei ole vaja hankida. Võtad, ostad manifesto kaardid. Aha. Nii, sõnum tänasesse päevad. Nii. Vasaku käega võtta, jah? Ja alati vaata, silmadega vaata, mis sa võtad. Jah, sest hing vaatab läbi silmada. Ja see on teadlikkus. Kas ma tohtisin öelda või? Muidugi tohtisin. Sest ma ka purtsatan kohe välja. Teadlikkuse kaart tuleb väga tihti nendele inimestele, kes on juba spirituaalsel teel. Ehk siis usalda seda teed, millele sa astud. Ja loetan. Usu enda unistusse ja tea, et sinu tee eduni sõltub vaid sinu enda suurest usust ise endasse. Noh, et tegelikult siin on pikem jutt. Kas see tahab? 2 kaarti käes on? Sest see kukkus tale välja. Sest ma olen magic. Nii teine on. Sa oled alati vaba. Ära unusta seda. No nii. Nii. Alati vaba hing. Anu, võtame kaardi tänasesse päeva. See on tähendab seda, et sõnum tänasesse päeva. See on sõnum. Ja vaata kaarte alati, jah? Vaata alati kaarte, jah. Ja vasaku käega võtta. Ai, vabandust. Juba läks meelest ära. Miks vasaku käega? Aga sa peaks äkki nüüd tagasi panna, äkki sa tahad sama kaarti saada, mida mina? Ei. Ei, ma ei taha. Ma võtan selles. Jah. Ossa, kui pikk jutt tuli. Räägi selgelt ja sind mõistetakse. Ja ära puterda siin. See on natukene teistmoodi. See ei ole, jah, see on loesed asja, saad aru. Ja kõik, millest täna unistad, on vaid sinu esialgne kujutlus millestki. Millestki, mida loodad kunagi ehk saavutada või kogeda. Unistamine on aga pelgalt soov, mis ei pruugigi kunagi täituda. Miks? Sest sa ei väljanda enda soovi piisavalt selgelt. Isegi mitte endale oma mõtetes, kui sa ei väljanda end selgelt, ei saa inimesed sind ka aidata. Otsid uut võimalust elus. Oled sa seda soovi juba jõudnud kellegagi jagada? Kas inimesed sinu ümber teavad, mida sa tahad? Kas sa oled selle sooviga endale kõva häälega välja öelnud? Kuidas? Kas uskujana, teadjana, lootjana või täiesti veendunud saavutajana? Vali õige väljendusviis ja sa saavutad selle, mida tahad. Võttak. Bravo, bravo. Kuule, aga mul jälle tuli üks ketserlik mõte. Kas niisugust asja ka saab, et võtaks nagu neile inimestel, kes neid vaatavad mingisugune, et sa võtad kaardi neile näiteks... millal meil saade eetrisse läheb on ja millal iganes, me ei või tea, millal keegi vaatab. Ei nii vist päris ei saa. Ei, ma olen võtnud. Aprilli kuuks. Ma sa oled niimoodi teinud, et sa oled kellegi peale mõelnud ja siis võtnud selle inimese kaardi. Ja aga näiteks aprilli kuuks või selliseks perioodiks. Üleüldine sõnum. See on see, et sõnum kõikidele tänasesse päeva. Ei, aga võtame näiteks Martin Helmele ühe kaardi. Ai, nii ei saa.
nii ei saa jah , see on juba ise selline... soovi avaldama ja, ta peab ise tahtma seda sa ei tohi inimese infot ka lugeda , kui ta ütles sulle , et kui näiteks , kui sina küsid mu käest , et kui sina küsid minu käest , et mida sa tead , siis see on sinu soov , et mina vaataksin sinu info välja ja siis ma räägin sulle , mida ma tean . Aga sa ise nagu seda teha ei saaks , kui tema näiteks praegu sa tutvusid uue inimesega , sa tahaksid teada , mida ta , mis seal tegelikult sees nagu krutib , siis ilma tema loata sa seda ikkagi teada ei saa . ei , ja ma ei tohi surkida . aa , okei. Ma ju lähen , ma lähen ju ühendusse tema kõrgema minaga ja ma ei tohi minna ise surkima kedagi , kui tema kõrgem mina . Aga kui sa seda teeksid , mis siis juhtuks ? Sa tahad ikkagi näiteks , no toon näite , elulise näite , et sul on mingi korteritehing pooleli , sa oled otsustanud osta mingi korteri , sa kohtud korteri müüjaga , ta võib sul ükskõik mis pada seal kokku ajada , on ju , võib-olla tal on seal mingid vajakajäämised korteris ja nüüd sa tahad vaadata , kas see inimene valetab või on ta sinu vastu aus ja sa ikkagi lähete sisse . Sa pead lähtuma , siis sa pead lähtuma iseendast . Sa ei saa küsida , et kas ta valetab , vaid sa küsid , et mida , kas , et kui ma teen selle tehingu , kas see on mulle kasulik mm. ? Sa pead lähtuma iseendast siis , kui sa küsid selliseid küsimusi mm-hmm. . Täpselt samamoodi suhte puhul , siis sa pead lähtuma iseendast , et kuidas hakkavad asjad minuga olema selles suhtes , kui ma jään või siis , kui ma ei jää , aga sa ei saa küsida , et kas tema pettis mind . Siis ma lähen juba surkima midagi muud , mida ma surkida ei tohi . Ma ei tea , miks seda ei tohi , ma ei oska öelda sulle , mis siis juhtub , eks ole , on palju selgeltnägijaid , kes on tänaseks päevaks haiged , kes on , tegelevad oma probleemidega , et mulle tundub , et kõik , mida sa teed ilma loata , tuleb sulle kuidagi tagasi . ka siis , kui sa teed teise inimese haige , see on see bumerangi seadus , eks , et siis see tuleb sulle kolmekordselt tagasi , et mulle tundub , mulle lihtsalt tundub , et see käib niikuinii . issand , kas kõik need õelad kommentaatorid saavad kolmekordselt tagasi või ? Nad ei pruugi seda saada , et noh , et ma millegipärast arvan , et nendesse tuleb suhtuda kui inimestesse , kes on haiged , nagu ongi nagu kaastundega , et nad on lihtsalt inimesed , kes vajavad nagu armastust ja abi , aga minu meelest ei ole üldse see nagu tegemist sellega , et kommentaatorid , vaid minu meelest noh , sa näed seda ju ka avalikult . Meie oleme ju eeskujud , kes me oleme ekraanil , me oleme , näed , ise räägin endine saatejuht , eks , et kes me oleme ekraanil , kes me oleme eeskujudena inimestele , siis me teeme seda ju kogu aeg kõigiga . me paneme ära selleks , et me saaksime , vastu võtta aplausi ja et teised ütleksid meile , et meie oleme targad , tema on rumal . ja vot see on nagu see , kus sa peaksid endalt küsima , et kas ma tohin seda teha , sest sa määrad teise inimese saatus sellega mm-hmm. . no eks ajakirjandus on jah selline , et meie siin Anuga oleme väga eetilised , eks ju , meie oleme neid tatid , et meie tahame ainult kõigist , no kaitseme oma allikaid mm-hmm, alati mm-hmm, . Mm-hmm. aga jah et... . no hästi palju lolle on ka muidugi ajakirjanduses , oleme ausad mm-hmm, , ikka noh , see on ikka täitsa lõpp . On. Et ja seetõttu nagu tehakse inimestele väga-väga haiget . loomulikult . aga see on , miks nad seda teevad jälle , see on ka teistpidi bumerangina , et siis seda saasta ju nii palju tahetakse lugeda , et sellest ma ei ole ka aru saanud , et see on nagu vastastikune ikka , üks toidab kui sa annad lapsele piimasuppi hommikust õhtuni , siis ühel hetkel ta ei oska tahta enam värsket salatit , sest ta on harjunud saama piimasuppi mm. . See , mida meie toidame , seda on inimesed harjunud saama ja nad tahavad veel ja veel ja veel ja veel . koroonaviirus on üks nendest näitajatest , kui me küsime , miks see täna on nii , siis minule vähemalt jookseb selline info , et me ühiskonnana oleme nii suures stressis ja me hakeldame ennast nagu , et on meie maa ja on inimesed ja selle haigusega meile püütakse selgeks teha , et meil võivad olla riigipiirid , aga me oleme inimesed ja inimestena me peame aru saama , mis on meie väärtus ja mida me oleme tulnud siia tegema . et me peame kokku hoidma , me peame aru saama , et me kõik oleme üks . ei ole , et sina oled Rootsis , sina oled Soomes , me kõik oleme tegelikult üks . kui sa lendad lennukiga Rootsi , siis sa oled seal üks , tuled tagasi üks , aga ometi oled sa kõik . ja ta minule
praegu hetkel. Aga sa tahad öelda, et see, ma olen alati mõelnud seda, et meil on see üks väike pisikene pall maakera on. Ja. Et tegelikult see on ju kõigi meie oma, kes me siin elame. Me oleme need piirid ise loonud. Just. Pass on ja kõige, kes on loonud, just. Eks? Ja pass on kõige loilakam, üldse mingi paperitükk, mille me oleme suutnud välja mõelda. Just. Ja nüüd me karjume nende inimeste pealt, kes sealt Süürjast tulevad, tahavad üle borderi tulla, üle piiri tulla, eks ole. Ja siis ma vahel ikka küsin, aga miks tal ei ole selleks õigust? Et see maakera on ju kõikide meie oma. Ja. Ja siis, kui okei, oletame nüüd vanasti ju iidsetel aegadel mingid piire ju tegelikult ei olnudki. Kõik ja. Tulid ja läksid sinna, kuhu... Ja neid saavutati läbi võitluse. Just, ja läksid sinna, kuhu tahtsid, kes ja. Siis jõuga, kes siis ja. Mul moel. Ja see ongi evolutsioon. Ja no nüüd see küll ei ole enam varsti populaarne inimeste seast. Ja ma tean, ma see Helme olen kohe varsti. Aga Helme oli vastu, vabandus, mina tahan, et kõik oleks kõigi oma. Aga Anti Helme. Aga ei, ma lihtsalt vahel, lihtsalt lähen nagu kaugemale oma koduhoovist. Lähen ja lihtsalt vaatan seda asja üldisemalt eemalt. Ja siis ma tõesti mõtlen, kes olen mina ütlema, et sina ei tohi selle mere äärde minna oma varvas sinna kasta, sellepärast, et see on minu krunt, minu oma või minu metsa tulla seenekest võtma. Või raiuma siin puid. Yeah. Või siis nüüd on no, koronaviirusega ikkagi tuleme jälle selle juurde. Aga see ongi, see on see tulemus. See on ehe praegu see, et korona ongi nagu see, et see näitab meile, ei, see ei ole nii. Me oleme üks. Ja praegu hetkel sa tuled Itaaliast ja sa oled olnud üks inimesega. See tähendab seda, et me kõik peame tegelema, kõik riigid tegelevad sellega praegu, kõik. Ei ole riigi, kes sellega ei tegeleks. Me oleme üks selles võitluses praegu. Seda küll. Ja. Aga piire pann tõmmatakse ometi rohkem, eks ole. Suletakse, me jääme nagu... nagu isolatsiooni. Ja isolatsiooni. No see on see, mida me ainult oskame, see me ei see, oska muud moodi mõelda. Me ei saaks teist. Laiemalt me ei oska nii mõelda. Me oskame alati, kui midagi juhtub, siis me ju kapseldume ja me poeme ja peitu. Nagu rotid ja ma tahaks siia jõuda, et meil on roti aasta. Ja mind kohutavalt ajas närvi üks asi, kui me tegime aasta lõpus selgeltnägijatega intervjuusid ja esoteerikutega ja aasta alguses. Ja põhiküsimus oli siis, et no mida meile roti aasta toob. Ja kõik olid nii elevil ja kõik olid nii positiivsed, räägivad aga, et rott, õbedane rott on nii fantastiline loom, ta on nii tark ja siis ta oskab kõik sättida niimoodi ja mõistust on tal üle arugi ja kõik. Ja ma iga selle intervjuaal ma tahtsin lihtsalt karjuda, et kas te ei saa aru, et rott... Anu karjus. Ma isegi ütlesin, et rott on kõige jõledam loom selles mõttes, on väga tark loom, aga ta on kõige jõledam loom. Ta ju ennustab kõiki ette, ma olin rohkem ennustaja kui need ennustajad. Ma sõin, ta toob ju haigusi, ta toob sõdu. Ta on nagu selline, noh, ei ole ju vanarahval ilma asjata see ütlus, eks ole, et rott laseb esimesena uppuvalt laevalt jalga. On ju. Ja ainult assotseerus mul ühes suunas ja siis ma kuulan neid nõidu ja kõik neid nii öelda teadja inimesi ja nad räägivad täpselt vastupidi, ütleb, helgemat ja kihvtimat aega ei tule. No sõitke te ka kuu peale. Kule, ei, nad ikka rääkisid, et tuleb päris õudselt keeruline ja raske aasta, aga seda nad tõesti ei öelnud. Ei öelnud, mingit sellest taudi tuleks suurelt. Rotid on taudi tooja. Ja sina olid kõige õigem neid. Ja. Mina olin kõige parem neid tuleb välja. No, see on ju lihtsalt talupea mõistus on selle nimi. Aga tegelikult on Anul nagu tajumine on hästi tugev. Nagu see intuitsiooni tunnetus on sul hästi tugev. Ja sa tead seda tegelikult. Ma tean seda väga hästi. Mul ei ole sellega probleeme. Aga väga põnev, aga ühesõnaga, kuidas... Kuulge, me peame sellest seminarist rääkima. Jaa, ma just tahtsin jõuda sinna, et me peaks mingitest muudest asjadest ka natuke rääkima. Räägi oma seminarist nüüd siis ja mida sa pakud ja kuidas sa pakud ja kellele ja kui... Tead, Tiit, kes on Tiit? Tiit, Kafimov. Just, tema korraldab sellist seminari nagu naised. Uh-huh. Ja see on, algselt oli see suunatud ainult meestele. Aga siis ta avas uksed ka naistele, sellepärast, et naised hakkasid jalgu trampima, ütlesid, et aga nemad tahavad ka kuulda seda, mida mehed saavad kuulda. Ja 22. märtsil on siis selline üks vägev seminar tulemas. Uh-huh. Ja... Kas nüüd sinna kogunevad siis naised, kes räägivad ja mida? Naised, kes räägivad oma kogemusi... mida mehed võibolla noh, raamatust lugema ei lähe, oma naiselt nad seda infot ei pruugi saada,
siis nad võiksid tulla sinna seminarile kuulama, et mis kõik on võimalik, mis kõik toimub ühe naise sees, kui ta on suhtes. Uh-huh. Või isegi kui ta ei ole suhtes, siis et paremini aru saada sellest naiselikust ja mehelikust maailmast. Teate, kui põnev see on? Oh my god! No, aga kas laval on siis ainult naised? Laval on ainult naised. Nii, aga kas soovitatav on kuulema tulla ainult meestel siis? Mis ma naisena ikka tulen? Ma tean täpselt, mis mul peas ja keras liigub. Ei, mina siiski soovitaksin ka tulla naistel. Uh-huh. Oho. Jaa. Minu puhul küll mina kavatsen üllatada sellega, et ma arvan, et see kogemus, mida ma lähen, mis mu siin peas on nagu tekkinud, et see, mida ma sinna lavale lähen jagama, ma arvan, et sa lahkud palju rikkamana. Ma loodan. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja kui see õnnestub, siis see seminaride tsükkel jätkub ja kui see teil täiesti... Aga Tiit on üldse tubli. Tiit on üldse tubli. Tema ei väsi. Tema, need seminarid, mida ta on korraldanud, need kohtumised, mida ta on korraldanud, no ta on ikka väsimatu hing ja ta ei jäta jonni ja see on nii õige asi, mida ta teeb. Esegi naeruvääristamisest hoolimata, siis siin oli Ekspressis väga-väga ründav artikkel tema vastu. Ma olin väga hämmingus. Mitte selles, võibolla selle artikli kirjutajal, noh, ma saan aru, mida ta jahtis, aga see oli kuri. See oli kuri. Kurjus. Just nimelt. Et miks sa ei lase inimestel teha seda, mis nad tahavad, mis see sinu asi on, mida keegi kuskil teeb? Aga nüüd, kui sa mõtled selle peale, selle ajakirjaniku peale, kes selle kirjutas, miks ta oli kuri? Ta on enda elus kõik asjad legadi logad. Ei ole ju vaja palju mõelda, eks ju? Mm-hmm. Ei ole vaja palju arutada teemale, et oi, miks selline artikkel kirjutati? Ta oli vales kohas, valel ajal, valet asja kirjutamas, tal ei olnud sinna asja. Aga need inimesed, kes käivad nendel seminaridel, need on kõik... head, hingelt head inimesed. Ja ma arvan, et ei ole õige koht minna ajakirjanikul ussil sinna. Et sa lähed juba, sa oled juba valmistunud. Just. Mina tahan ka öelda vahele, mina ajakirjanik kusseks ole, kes olen kahjuks nagu palgal. Ja see on nagu, probleem. Tihti ajakirjaniku saadetakse sinna, kus ta võibolla nagu süda teda nagu ei tiri. Ja siis öeldakse, mine tee sealt reportaas, ma olen ise teinud, ma käisin metsatöölu kontserti. Antakse ülesane kätte. Ja siis ma pidin, sest mulle metsatöölu õudselt meeldib, aga kontsert ei meeldinud, sest just. See oli liiga vali. Mm-hmm. Ja siis ma olingi nagu kuradi sigalõhkise küna ees. Ja panid oma emotsiooni sinna. Jah, et mis ma nüüd teen siis, et ma ei taha kirjutada metsatöölust, kes mulle väga meeldib halvasti, ja. Aga see korter või kontserti elamus mulle ei meeldinud, ma ei taha valetada ka. Ja. No siis ma siis kirjutasin. Et on raske teine kord, aga noh, selles mõttes kurikagi olla ei taas. Aga järsku me peaks inimestena jõudma selleni, et isegi ajakirjanikud, et no on seda sorti ja on teist sorti inimesi. Mõnedele meeldibki surkida. Las need surkijad ka olla negatiivismuseks, kui kutsun neid. Las nad elavad usse ja niisuguseid tarakane on ka meie seas vaja. Vabandust väga nüüd, keda ma solvasin. Et las need teevad selliseid asju. Et täna ma arvan, et me oleme jõudnud palju kaugemale. Ma pean Õhtulehe kiituseks küll ütlema täna ühte asja, et seal võetakse ikkagi üsna tihti arvesse seda, et suga räägitakse läbi ja küsitakse, mida sa tahad teha, milliste inimestega sa tahaksid suhelda, intervjuusid teha, milliseid sündmusi kajastada ja sa saad teha omad valikud, kui sa oled ise ajudega inimene ja oskad selgelt väljendada, mis on su ootused, mida sa sooviksid ja kuhu sa tahad jõuda. Mm-hmm. See on täiesti võimalik. Et ma ikkagi arvan, et asjad, mida meid sunnitakse tegema ja siis me teeme ka kõrvad lontis, et need on ikka algavad meist endist. Sus peab ikka endas olema see mingisugune. Ja kõnealusel juhtumil ma muidugi läksin huvi pärast, sest ma tahtsinki minna, aga lihtsalt mulle ei meeldi. Just, aga see on ka väga õige. Sa võid, selles mõttes ma kujutan ette, et sa kirjutasidki selle artikli võtmes, et metsatööl sulle väga meeldib, tõid mingid aspektid positiivsed välja, aga öeldes, et antud kontsert oli minu kõrvade jaoks liiga vali. Vali. Nii lihtne see on. Ja, kas sa tahad veel midagi lisada, sest meie aeg hakkab otsa saama? Võibolla inimestele midagi teele kaasa siit, et igapäevaseks mingisugune selline, et tõesti ajaks rohkem selja sirgu. Miks inimene teeb kõike seda, mida ta teeb? Ükskõik, mida sa teed tänases päevas. Sa teed selle pärast, et kuuluda. Rohkem ei ole sul... ühtegi teist liikuma panevat jõudu, kui see, et sa pead kuskile kuuluma. Ja kui sa tahad kuskile kuuluda vastavalt sellele, sa hakkad looma.
sa hakkad looma, kas sa hakkad siis looma ilu, kas sa hakkad looma valu, kas sa hakkad looma, mis iganes sa hakkad looma. Ja olles teel oma arengus, et kuuluda, see muidugi muutub, see tahtmine, kuhu sa tahad kuuluda, siis lähtu sellest, mis ütleb sinu hing, kuhu sa tahad kuuluda, mitte sinu hirm. Kui meil on tööandjad, kes ütlevad, et sa teed seda tööd väga hästi, pinguta veel, siis no me teeme seda, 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 siis sinu motivaatoriks on hirm, et olla võt selles keskkonnas tugev. Kui sa tuled koju, sa oled läbi põlenud, sa ei tea, mida sa elut saada tahad, sest see koht, see positsioon on pannud sind tahtma kuuluvust keskkonda, kuhu sa võibolla kuuluma ei peaks. Ja täpselt samamoodi nagu see, et sa läksid sinna, eks ole, ja tegid metsatoilus selle artikli, siis tihti peale need noored, kes lähevad pärast ülikooli ajakirjanikena tegema lugusid, jah, nad teevad seda, mida nad tahavad teha ja räägivad oma ülemustega läbi, aga nende agitaator on hirm meeldida ülemusele, mitte inimestele. No see on tegelikult üleüldine selline suur probleem üldse noorte puhul, kes lõpetavad kooli, et ükskõik kuhu nad lähevad edasi õppima. Ja. Mine ikka vaata seda, et kus on nagu tulevik kindlustatud. Just ja kindlustatud. Mida, ja, et vaata seda, mis sulle tulevikus leiva lauale toob ja nii edasi, et mitte ära kuulama südame, et kuigi noh, seda nüüd viimasel ajal on rohkem õnneks. On. Aga noh, et tihti peale see paine ikkagi pannakse peale. Teate, millest ma veel tahtsin rääkida, ma ei tea, kui palju rääkida. Ruttu. Et mis on minu jaoks praegu nagu see, et vaata, kui me räägime sellest, et kõik on nagu info, eks ole. Kõik on info, kõik on info, vesikanna nagu kõige paremini infot. Siis mida meil praegu hetkel hästi propageeritakse, Ja ma kummardan seda, et seda propageeritakse ja kõik ongi hästi tore, et me räägime seksist avalikult. Me räägime seksist avalikult ja me propageerime seda, et sellest peaks rääkima avalikult. Kõik on hästi tore, aga mind paneb praegu hetkel hingena muretsema see, et meie noored lapsed, 6-aastased, vaatavad pornot rohkem. Kui nad seda tegelikult tegema peaksid. Nad ei peaks seda üldse tegema. Lastel, noortel lastel on pornosõltuvus. Päriselt räägitud. Millest ei ole üldse räägitud. Ma ei tea, see on kättesaadavam kui alkohol. Ja mis see nende ajudes teeb? Ma rääkisin ühel päeval ühe meeste rahvaga, kes rääkis mulle lugu sellest, kuidas ta on 12 aastat olnud pornosõltlane. Kuidas see on tema ajud pekki pannud. Sellepärast, et see on füsioloogiliselt halvanud. Kõik selle, mis peaks olema normaalne, on nagu kiiksuga. Ja mul on kirjutanud naised, kes räägivad sellest, et nende lapsed 13-aastaselt masturbeerivad avalikult suures toas. Ja võt see on probleem. See on suur probleem. Ja mul on tunne, et me ei peaks rääkima nii palju seksist, vaid suhetest. Suhted. Ema, isa, ise endaga, sest kui me ei suuda anda rahuldust oma partnerile, siis on probleem minu sees, minu südames, minuga, suhe minuga on katki. Teeme selle terveks, siis ma olen võimeline pakkuma ka head seksi. Et mulle tundub lihtsalt, et see on see teema, mida ei ole veel puudutatud, aga mida võiks. Anu hakka sellel teemal nagu rääkima rohkem, et lapsed ja porno. Mitte mehed ja porno. Tere hommikust. Ei, ma saan aru su murest. Ma saan su murest aru, sest praegu me oleme kõik nii open minded ja me oleme nii vabad. Me võime rääkida ükskõik, millest seks ei ole enam tabu. Ei ole tabu. Ta ei peagi olema tabu, aga ta võiks olla ilusas. Just. Sellega võiks arvestada küll. Kuulge sõbrad, lõpetame ära ja seksisaate teeme veel kindlasti eraldi ja räägime ka sellest osast. Aga ma tohutult tänan sind, et tore, et sa tulid ja sa suutsid meid tõesti üllatada. Aitäh. Mitmes aspektis. Aitäh. Aitäh, et vaatasite ja meie kohtume teiega järgmisel neljapäeval. Tšau!